Sanang-sanang se duduak siko mah. Ma piti parkir ah. Tak parkir, parkir, parkir. Ndak jo muah magiah parkir doh. Alun tahu ang sia den sikolah iko, den bukak tato den muko ko, batato siko urang ko, gambar naga siko urang ko, tapi talua aja lunye. Bodoh nateh lai. Mulai dari kebersihan, kerapian, keamanan, keselamatan, ka den bayia pitih siko urang ko. Ndak pacah kapalo ang tu, alun jo ka agiah lai. Apo, Dang? Ari tadi ya bebos. Pitih apo mintak siko? Ndak ado doh, Bang, awak bagarahan yo, Bang. Ancak onda, Bang. Baru ah, mangkilek sado ya. Baa rancak, Dang. Baru bali rumah, baru satahun satangah. Mulai ta bali mah. Ang isi minyak ko lah, kalau minyak abih mah, Dang. Di ma ado lapau siko? Juo lapau di siko, di siko nak. Ang tolong bali minyak se lah. Jadi, Bang. Nah. Eh, sa iduik tu, Bang. Nah, tu lah iyo ndak sa iduik tu. Minyak abih mah. Akhirnya lah, siko ka kalua tu. Ya Allah. Ndak, Bang, ah. Lah panuah minyak, Bang. Mau pitih, Bang. Pitih. Pitih kan abang minta. Kalau den ndak ado pitih doh, den minta bali minyak ka ang tadi. Tu minta lah pitih bali ka den. Napa yang sudah lah? Pitih wak itu lo nyo, Bang. Abih pitih wak deh, Bang. Pitih wak. Di lampau lah miko ko. Napa yang sudah lah? Yang sudah lah, jual lah. Tak, Bang, ampun, Bang, ampun, Bang.